Час ягонага панавання став періодом імклівого територіального росту Великого князства Литовського. Створене Міндовгом умацовувалося, уплив молодої держави поширався, амбіції нових володарів повелічувалися. Після смерті Вітяня великокнязький посад у 1316 році зайняв його син Гедимін. Вже праз два роки до Гедимінової держави долучилася Вітябська земля праз шлюб великого князя з дочкою місцевого князя Ярослава Васильєвича, а ще праз непротяглий час і Берестейська. Її жихари були незадоволені залежністю від волинських князів. Після перемоги над ними Гедимін долучив Берестейську землю до своїх уладанняв. Недзе у середині 20-х годів 14-го століття владу литовського князя признали центральні землі сучасної Білорусі, а трохи пізніше і Полесся. Причому літописи нідзе не відзначають фактів гвалтовного долучення, боротьби з князями чи узброєного відпору місцевого насильства. Гедимін першим з литовських князів почав називати себе володаром не тільки литвінов, але і русінов. Вогонь, якщо казати про Гедиміна, то це особа в білоруській історії хіба саме заслужена. Менавіто в нашій історіографії Гедимін, на мою думку, повинен називатися Великим Гедиміном. Чому? Тому що менавіто він упершиню в нашій історії собрав усі землі Білорусі в один політичним державним організмі. Это Полоцкую землю, это Туровскую землю, это Менщину. И, например, Литва была собрана Великим князем Литовским нашмат позднее, только в 15-м столетии. Тому однозначно Гедимін вельми заслуженная особа для нашей истории. Долученные земли заховывали новой державе певную автономию и свою политическую вагу. Наприклад, Полоцк по-ранейшому самостійно підписував домови з Ригою. Хоч сам великий князь був поганцем, він поважав віровизнання своїх підданих. Окрім того, політична мудрість Гедиміна виявилася у тим, що новим землям він гарантував заховання традиційних законів. Старини не рушить, новини не вводить. Заховалася легенда про заснування Гедиміном городу Вільні, будучи столиці Великого князства. У ній оповідається, як однойчі князь виправився в тіє містини на полювання. Яно було удалое, а сам Гедимін забив на високій гори тура незвичайної величині. Прилегши після полювання відпочить, князь заснув і убачив сон. На той гори, де був забитий тур, стояв великий железний вовк. Ён гэтак пранізліва выў, што здавалася, гэта было выццё сотні ваўкоў. Прачнуўшыся, князь звярнуўся да вешчуна. Паганскі святар адразу патлумачыў значэнне сну. Жалезны воўк – гэта ўмацаваны замак, які мусіць стаяць на гары. А пранізлівае выццё – шматлюдны вялікі горад, які тут пабудуюць. Насамрэч, Вільню заснавалі яшчэ за 300 гадоў да нараджэння Гедиміна. У 14-м стагоддзі яна была ўжо даволі вялікім местам. Але менавіта Гедимін у 1323 годзе перанёс у Вільню сталіцу Вялікага княства Літоўскага. Перед Гедимінам увесь час ягонага княжання стаяла пытанне спынення нямецкай агрэсіі. В такой ситуации он пошел на важный дипломатичный крок. В 1322 году Гедимін звертается с листами до папы римского Иоанна 22, а так само до немецких городов и католицких орденов. В этих листах он обещает принять христианство и запрашивает переселяться в ягоные земли рамесников, землеробов и купцов. Гэты зварот часово полепшил политическое становище державы. А між орденом и Гедимином навод была подписана домова об замирении. А
Але абодва баки розуміли, гэта часова. Каб разам супрацьстаяць крыжакам, Гедымін ідзе на збліжэнне з Польшчаю. У 1325 годзе паміж княствам і каронаю заключаецца хаўрус, замацаваны шлюбам дачкі вялікага князя Альдоны Ганны з Казімірам, сынам польскага караля Уладзіслава. Гедымін пашырае свой уплыў далёка на поўдзень. Ужо ў 1324 годзе ён авалодвае Кіевам і пакідае там на пасадзе свайго брата Фёдара. У залежнасць ад Гедыміна трапляе і Смаленск. Сакрэтам поспеху ўсходняй палітыкі Гедыміна быў перш за ўсё яго прынцып рэлігійнай талеранцыі і яго антытатарская праграма. Калі князь Уладзімірскі, а пазней маскоўскі, быў фактычна стаўленнікам Залатой Арды, выконваў даручэнні і пацвярджэнні атрымліваў у Залатой Ардзе, то Гедымін выступаў з праграмай альтэрнатыўнай, антытатарскай, і Рурыкавічы, усходнерускія князі, бачылі ў Вільні пазітыўную альтэрнатыву. Не выпадкова Залатая Арда у 1330-х годах, заўважыўшы такую небяспеку ва ўмацаванні Вялікага княства Літоўскага, перайшла да свядомай палітыкі падтрымкі Масквы як супрацьвагі Вялікаму княству. Значных поспехаў дасягнуў Гедымін і на ўсходзе. Антытатарская палітыка і рэлігійная талерантнасць прываблівала князёў з далёкіх земляў усходняй Русі. Каб захаваць самастойнасць, паўночныя княствы Русі звярталіся па дапамогу да літоўскіх князёў. Гэта сур'ёзна непакоіла Залатую Арду. Настолькі, што ў 1339 годзе яна пачынае вайну супраць Вялікага княства Літоўскага.